kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kay kami at may kamate na karing dakala tao. Adwan mi ni keka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod. At yatsyat me kay kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangang kapainawan, detang miyango na biye, pagkalam mo kay kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang mga ilangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, maksakdal kaming magkanlong, kaya ka o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emusana pisa wili ang klismi kaya ka king kagulanan mi, nune bagus mo king ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. San Jose, panalangin mo kami. San Rafael, Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Pedro, Calungsod, Panalangin mo kami. San Lorenzo, Ruiz, Panalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Panalangin mo kami. San Agustin, Panalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Panalangin mo kami. Kaniti pong kapag masosyan, pakyabi at alaring makatuking intensyones. Pasalamat, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David, Erwin Dolores, Inventor and family. Para karing mag-birthday, Father Rapison Mutok, Antonio Maniago, Juan Gabriel Velasquez, Lita Iporak, Lerna Sandico. Speedy recovery, Raul Christian Roque. Para karing kaladwadari, Domingo Senior, Erlinda, Monsignor Felicito, Ezekiel. Raul, para king kayang 9 days, Father Fernando, Jose, Domingo Jr., Miguel, Alfredo. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family. Healing, Lucrecia and Janet Serrano. Makiabeta mo po kindalita pamuklat. Malayan at talatuki, malayan ami tuburan, malayan ay naus mo, malayan na pinili mo, malayan mo o Ginoo, kay kanang pakayapan, kay kang palabo.
pala, meyaus king de pamipatutu, meyaus king de pamanaraw. O ginubalayan mo ang tabayanan, o ginubalayan mo papamunan. Balayan at talatuki, balayan na mituburan, balayan na inaus mo, balayan na pinili mo, balayan mo o Ginoo, keka ng pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. Kilagin ng ipampo ng anak, ang po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabaya kekaingan. At kekaan timurin. Ayabak kekaingan po. Ayap-ayabak po mo. Umpisa niya naman ng parminggong pamagobra. Napangadita la po rin sablang maglub ka rin lang kapanintunan, agumpisang ining aldoyti. Nabantang ka bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, si Siyantala pa, at pagkalungkutan, ding nanumang kasalanan ng gewata mo, at anyaran tapa may lunos at kapatawaran ng Ginoo. Ikay milukluk kang Solomon, ban mitalakad king templo mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Iking pepakayap ka ring sabla bilang patutu, king iking Mesiya, ating anak ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Iking manoknangan ka ring puso mi, ban mikalugod king labis-labis, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, kimbye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paning sala, panibataning sablang maya pakalam. Iparalame sa ing espiritu mo, karing biyemi, kambening upaya ning meto nga masikanan ay angin, at kapamilataning apining kaya kang kabyasnan. Ibuklat mo sa ring angganan din kaya kaming kaisipan. Pagkaliban mong siglaring dilami, ban idalit din kapurian kaya ka, karing amanong migit king upaya ning pamagsalita. Uring nung alayo yung kaya kang espiritu, ing tao kapilanman, eniayangat ing siwalana, karing amano ning kapayapan, niya pasyaging katutuan king Jesus yung Ginoo, ang mabibi at magari kang bemo at ning Espiritu Santo, etong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king mumunarang libro dingari. Karing Aldoreto, iaring Solomon, inausnong mitipon ka rin Jerusalem, ding pamuntok ning Israel, ban ing kabaning tipan ning Ginoo, milipat ya Jerusalem, manibat king Sion, a syudad ng David. Ding sablang lalaking Israelito, mitipon lang makapadurot, kingaring Solomon, kanitang bulan ning etanim. Ing kapitong bulan, para king kapag masusyan, inyang makatipunongan ding pamuntok ning Israel, ding saserdote, binwat de ing kaban, at delare, pati na ing toldo ning kapulungan, kambering sablang sagradong kasangkapan, achu kilubna. King arapaning kaban, ing aring Solomon at ing meto Israel, misakripisyo lang tupa at baka, emula abilang-bilang king karakalda. Ding saserdote, delare ing kaban, ning tipan ning Ginoo, king paglugalan na,
king deber ning templo, nga nawari, king banal dili, karing sablang banal alugal, abinilire lalam ning bagyos, ding kerubin. Uling ketang lugal anong nurepin binili, ingkaban, atin kerubin amakaladlad apakpak, at lilungan de ingkaban, kambening kayan tambayok, ibat babo. Alang aliwang makalulan king kaban, nunemu ing adwang tapyas abatu, abinili ng Moises kilub na karin king Horeb. Dieti ilaring tapyas akasusulatan ning kasunduan, at tinatag ning Diyos, kambering Israel, kanitang linwala, kinlabwad ning Ehipto, at ilaw mo rin ka rin ang gangeni, ring may sabing tapyas. Ngeni inyang ding saserdote, linwal no king santuaryo, ing biga kit mwane ing templo ning Ginu, at pauli ning kapal ning biga, ring saserdote ikong agampanan, ing karelang sukat gampanan. Ing ligaya ning Ginu, tutuneng kitmuan ing templo ning Ginu. Sinabi ng Solomon kanito, biryan ng makasaub ning Ginu, busal ning makapal abiga, tunepin apanalakad da kang pikasautan, metong atok na nganan mo, kapilan man. Amano ning Ginu, Salamat king Dios. may kakeni Ginu, lungob ka king kekang tuknangan, May kakegi ni Gino, lungob ka king kekang tuknangan. abalitan mi king karin Eprata, karin atyu ing kabaning tipan, at king maranglening Heraim, karin miya atuklasan. Ngami, tara muntatamu king balening Ginu, tara sambatamu arap ng trono. May kakeni Gino, lungob ka king kekang tuknangan. May kakeni Ginu, at lungob ka king kekang tuknangan, kambening kabaning tipan, ning kekang kayupayan, ding kekang pari, ing matulid jasanang gawan do, kekang memalen king tula, kulit saklasana, kang David at alasuyo mo, atin kang pengako, ing pinili mo ngari, mesana pisasawili. May kakeni Gino, lungob ka king kekang tuknangan. Alleluia, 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 alleluia. Puryan me ing Ginu o Jerusalem, tutubod ne ing kayang amano king yato. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekang timuri. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Gino. I Jesus sa ding kayang alagad, inyang may kadalakit-laking dagat-dagatan, sinadsadla Henesaret, at tinalire ka rin ng bangkara. Inyang lalakondan ng bangka, kilala rin agad ding tao Jesus. Inya pe malitara karing tao, karing balen, makapadurot. At tataluki la karela, ring may kabalita, ding karelang masakit. Nuya paman ka rin. Nuya man munta karing balen, syudad o baryo. Bibili dala ring tao, ding karelang masakit, karing plaza.
At adon da kaya, ing pahintulutan nila sanang agyang makatagkilmuman, king lilip ng imalan. Kinayap laring sablang, may katagkil kang Yesus. Ing mahip ng balita ni kay katamong kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Gandang morning po, ulit. Alam niyo po, pag mga bago kami sa mga parokya, maraming kwento si Myong. Minsan ay nagmisa kami sa isang eskwelahan. Pagbaba niya sa sasakyan, dumiretso dun sa lugar pagbimisahan, yung lahat ng mga guro nagmano sa kanya. Kaya siya naman, kasi akala siya yung pare. Lalo na po ngayon, pag magmimisa kami, naka-t-shirt lang ako. Siya ay nakapolo. Kaya siya ang unang pinagmamanuhan ng mga tao. Kasi driver lang ako Well, paano nga naman marirecognize mo ang pagkatao ng isang tao sa kanyang itsura, sa kanyang panlabas na anyo? Kahit po kami mga pare ko minsan ilang beses na kahit sa mga batang pare, akala nila mga altar server lang kasi maliit yung mga pare, mukha pang bata, akala altar server. Paano ba nga makare-recognize na ito'y pare sa kanyang panlabas na anyo? Parang mahirap nga naman kilalanin na mayroon ba talagang kakaibang itsura, kung ito'y pare, kung ito'y attorney, kung ito'y engineer, kung ito'y doktor, marirecognize mo ba sila sa kanilang mukha? Siguro, kahit po yung mga doktor, di mo kakalain ng isa palang kaharap mo'y doktor kasi ang kakapal ng balbas. Tapos naka-tomahawk yung kanyang buhok. Parang kasama sa mga hippie ng panahon ng noon, hippie ang tawag Kaya pwede tayong ma-deceive nga sa itsura. Pwede tayong magkamali sa pagkilatis sa mga bagay-bagay. Kaya dito po sa ating mga pagbasa ngayon, ganda kasi sa ating unang pagbasa, ang inilugar na yung Ark of the Covenant sa templo. Inilagay sa templo yung arko na pinagagalang-galang ng mga Israelita na galing pa kay Moises. Yung Ark of the Covenant, ito ilalagyan lang ng tableta kung saan nandun yung mga tinatawag natin Ten Commandments. Nandoon lang sila. Yun lang ang laman ng Ark of the Covenant. 2 tinapyas na bato na nakaukit yung 10 utos ng Diyos. Nabigay ng Diyos kay Moises doon sa Mount Horeb. Kaya ito yung pero dito sa tapyas ng batong ito, nilulukuban ng biga. At para sa mga Israelita, para sa mga pare, ito'y sinyalis ng presensya ng Diyos. Inisip ko lang, paano kung ang titingin mga Pilisteo? Paano kung ang titingin ay hindi mga Israelita? Makikilala ba ang presensya ng Diyos sa Ark of the Covenant? Paano kung hindi nila kadugo at kalahi? Mapapansin ba nila ang presensya ng Diyos? Gayong
lalagyan lang ng 2 bato yon. At kahit yung bato, how can you say na nandirito ang Diyos? Kahit po sa ating ebanghelyo, eto, dinudumog si Jesus ng mga tao at nagpupumilit kahit mahawakan man lang ang kanyang damit, kahit laylayan lang. Dito sa ating ebanghelyo ngayon, ito, yung kanilang mga bangkay nailagay na sa pampang, no? At dito sabi, nakilala nila si Jesus, no? Nakilala nila si Jesus, at yun nga, dinala lahat ng ang mga may sakit sa kanya. Paano nila nakilala si Jesus? No? Ibig sabihin, nakilala kay Jesus ang presensya ng Diyos. Nakilala kay Jesus ang kapangyarihan ng Diyos na magpagaling. Gayong kamukha lang nila, may balbas, mahabang damit, ordinaryong taong tulad nila. Ang kinakain nila ay kinakain niya. Walang kakaiba sa kanyang mukha. Kaya yung iba nga, hindi naman kinikilala na si Jesus ang Mesiya, na si Jesus ang Kristo. Paano nila masasabi, nandirito ang presensya ng Diyos? Nandirito ang Diyos sa pamagitan ni Jesus. Kaya sa 2 pangyayaring ito, no? Yung Ark of the Covenant and the presence of the Lord, naway, sa mga ordinaryong bagay na ito, doon din natin makilala at mapansin ang presensya ng Diyos. Hindi naman kailangan supernatural lagi para ang Diyos ay magpapansin, para ang Diyos ay padama niya ang kanyang presensya. Hindi naman kailangan miraculous ang mga pangyayari. Noon po noong mga 90s nauso yung mga dancing sun kapag mayroong mga balabalitang ganyan, may dancing sun. Alam ko, nagsimula yun sa Yugoslavia, sa Medjugorje. Nagkaroon din daw dito sa La Union. Ako, dinutumog ng mga tao. At nung minsan, ang haba daw ng traffic. Dinudumog kasi may dancing sun. Para bagang dito lang, ito yung hinihintay ng mga tao, yung ganyang kakaiba. Ang Diyos ba para ipadama niya ang presensya niya, kailangan gagawa muna siya ng kakaibang bagay. Kailangan bang extraordinary? At dito po sa 2 pagbasa natin, ang Diyos ay nagpapadama ng kanyang presensya, hindi lang sa mga extraordinary o supernatural na pamamaraan, kundi kahit sa mga karaniwan at hindi napapansing bagay-bagay at mga pangyayari. Kaya ito po siguro ang ating hinging biyaya sa Panginoon, naway siya'y ating mapansin, siya'y ating makilala sa kabila ng mga karaniwang na nangyayari lang sa ating paligid. At sa mga bagay-bagay na we could have taken them for granted. Pero sa mga bagay-bagay nito, nandiyan ang presensya at ang pagmamahal ng Diyos. Hindi natin kailangan humingi ng kakaiba, nakakamangha, at nakakabilib ng mga eksena para maniwalang siya'y sumasa atin, siya'y kapiling natin sa mga ordinaryo lang na mga nangyayari sa araw-araw nating pamumuhay, na ibigyan niya tayo ng biyayang siya'y ating mapansin at makilala ng wagas. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon nating mga kaibigan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng mga iba't ibang pamamaraan, bagay-bagay ng Diyos para sa ating makilala at madama. Sabihin natin sa bawat panalangin, Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami.
Para ka ring sablang Kristiyano, manalangin taking talapamyening sablang mayap abage, ikristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring tatalan upaya king gobyerno, manalangin tamo king talapamahala ning meto ketawan, ikristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karetang makatagon ngayon ni Keti, manalangin ta keyo, ang makakilala karing puso tamo, ikristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mamaos keyo, king kasalpantayanan, manalangin ta para king pakaluluning kaya katantala pagligtas, ikristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy pa, lalapit kay harapan mo, kambining kasalpantingan ng lugod, banpuryan ng kayapan mo, at kilalanan ng pamangailangan mi. Adon ming pakiramdaman mo sa ring panalangin, ayaklis mi, king lagyunang Heso Kristong ginumi. Amen. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Kanta tayo po yung dalit para kung pamagsadya karingayin. Malukami ang kabilihan, ikit kami daralanan, ing bukod mo kapag nasan, ikalasang ang tanggapan, tinapinig katawan mo, alak ning mabidaya mo, hainani krekang balayan, hain ikamu Ginoo, ing paligayan, haing ikamu Ginoo, ing paligayan. Sinapining katawan mo, alak ning mabiyedaya mo, hainani kekang balayan, hain ikamu Ginoo, ing paligayan, hain ikamu Ginoo, ing paligayan. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos may upaya. Tagapanasan ng Ginoo, tindawon, karinggaman po. King kapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, mananasan ang ing espiritong pengako mo, tayran na kami king sablang katutuan, at ibulalag na kaya kaming kabilugan ng kabaldugan iting sakripisyo. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay kaan timurin, yat nayo ren puso yo. makayat na king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat-dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karin. Oy pa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. Kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ing kaya kangamano, aking kapamilatan na lelangan ming yato. Ing talapangabos at tinubod mo, banikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tao, at may bait king Birhen Maria.
Ti paraning banal mong kaburian, banit talakad ng meto nga banal abalayan para kaya ka. Inagpanaw rin kamat na king krus, bansin tanganing kamatayan, at ibulalag na yung pamanyubling miye. Ulinita ka beri sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yan Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuya yung banwa ting yatuking kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung nakatang king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, iban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pirasa niya at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Itiin kalis, ning ka na akong daya. Ing daya ning bay dalang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Data niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Cristo metria y Cristo sinuplia bien y Cristo datang ya Inyong inigaganakan mi o ipa, ang kamatayin at pamanyubli ng may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapen, ang biyading kalis, ang kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming Pepa Inawan at maninayang sibling miye, lalo na ding tarasuyi mong yamang Felicito at Father Fernando. Kambiyaring aliwa pang mayamon na biye, tanggapan mo sana aking maligaya mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng hangga. Ban kaya benang Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol, ding sablang santo, at inupad, kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutup, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanghangga. Papaminto king amahin tarapangabos at may bukim balan ng turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami. Kami, Atyo Banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulib, anti Banwa, ing kakanan mi, kingaldo-aldo, ibiyem mo kaya kami, kingaldo ngeni, amponi patawad mo, kaya kami ring salam ni keka, antin pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw, king tukso,
Nunay kabos mo kami, sinsablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi. Ban king kasawpaning kaya kang pakadulo. Parati kaming may kabos king kasalanan. At binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan. King panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekay kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggamang kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakpang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning labin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Di po may kakapatid, masiyat ang yan ang ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat iagkas miyay nga mano mo, pumayap na ako. Balumuing sablang gagawan ko, balumuing lamaning kapong puso, o ginuko balukong at yukaking sipin ko. Mamatabi at maningat inggeko, ekatatakot abemo ko, nausda ka king lagyo mo, ako'y ginumo, mantabi ko. Hinggemu kapilan man, o anak ko. Panalangin para kang halalan. Itamuan po. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa ang pang lokal a halalan. Ing tunay ang magari yaing kaburihan ng Diyos.
Amamantabi karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlan, ampong makitid, apan lalawi. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsyensya mi, yaing gawan tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing mangbabo parasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yaing mamyedalan, king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamo nga po. Pasnul ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika yang pigkalob mo ke kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, antimo ing pamantabe mo ke kami. Mananunasanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante, ampon kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaop, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamanga natatanggapan mi king banali Eucharistia, makasaup sa aking kekeng alanganggang pangayat bus, papanalian mo sa kaya kaming sikanan ing kekang Espiritu, at ipagluwalo mo ring kalam, pigkalup mo king kekang Iglesia. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bukas po hapon ang ating misa at pista po ng patron laban sa human trafficking, si St. Josephine Bakita. Sa English Mass po tayo bukas ng hapon kasi magiging, ano ba ang tawag doon? Ilalive din sa ibang lugar. National ang ating misa para bukas. No? Okay. Ang ginuman tabi kay kayo. At keka, timurin. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahin tuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusyan, o may tanang paligay ng Diyos, kapamilatan ding pamibiyebiyeta mo. Salamat, King Diyos. Dangat po salamat, Maya Poras. Gandang araw, marami pong salamat. Miras na o bininyagan, impami kawanitangan, bendisyon ng Diyos lawit luwan, kay katayang mabakalan. Amano apagkamalan, amano mapikasalan, busal